Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonsoir, bonjour. Révérend Jean-Eranistan est au Chanel pour vous servir à l'émission Hebdo Béni d'Intercession. Votre émission préférée du jeudi 17 novembre 2022. On vous prie de monter à bord, les fans des Hebdo Béni d'Intercession, baptisés la délivrance totale par la foi. Aujourd'hui, on va prier pour la maladie intitulée gorge sèche Santos. La gorge sèche se manifeste en cas de maladie de surménage des cordes vocales, après avoir beaucoup parlé ou en raison d'une déshydratation. Une radiothérapie peut également entraîner un assèchement de la gorge. Ces troubles peuvent également être la conséquence d'un surménage psychique tel que le stress ou la nervosité. Mes chers amis, frères et sœurs internautes, investissons le trône du Tout-Puissant dans la prière. L'Éternel, Papa nous qui tout partout dans le monde là, Créateur, invincible et invisible, dans le nom de Jésus-Christ, moi approche majesté béni roi, pour m'adorer ou pour grandeur ou. Moi salmodie ou et moi dire merci pour tout ça ou fait dans la vie moi. Et tout ça ou pral faire dans la vie moi. Moi descendre moins bien bas devant pour moi demander ou pardon et faire grâce pour me capable toujours connecter à vous parce que c'est la caillou qui gagne la vie. C'est la caillou qui gagne la paix. C'est la caillou également qui gagne la joie. C'est la caillou qui gagne la tranquillité. C'est ça m'a cherché et c'est ça moi voulais. Tant prie, tant d'écrit moi yo. Tant d'écrit moi yo parce que me connais son Dieu de compassion ou son Dieu de miséricorde. Moi je suis certain ou attendez moi et ou pas seulement attendez pour attendre mais moi je suis certain ou apprendre cri moi yo à conséquence et ou agir sans délai pour moi. Dans moment ça, dans les émissions Hebdo Béni d'Intercession, m'a levé devant toi tout le monde qui a souffri amèrement avec maladie ça qui c'est gorge sèche Santos. Ou connaît ça y a traversé dans moment ça, papa bon Dieu. M'a demandé autant pour souffler Seigneur, fais-moi grâce. Papa bon Dieu, s'il vous plaît, fais-moi grâce. Il y a un moment ça qui l'hôpital qui a souffert amèrement. Il y a un qui la caillou, moi yo pas permettre yo pour à l'hôpital. Il y a un Seigneur et qui pas compte qui ça pour faire encore. Il y a un qui pas qu'à supporter encore tellement bagala raide pour yo. S'il vous plaît, papa bon Dieu, délivrez yo non dans requête ça qui c'est Hebdo Béni d'Intercession. Moi compter sur vous parce que Odin dans Somme 103 verset 3, c'est vous qui pardonnez tout péché et c'est vous qui guérit toute maladie.
Ça fait me sentir dans la compréhension, moi. Pas de maladie qui est incurable pour vous-même. Ou des médicaments pour toute maladie. Oui, Seigneur Dieu. Ou habitué à guérir déjà sans couteau. Ou habitué à guérir déjà sans anesthésie. Ou qu'on seulement parler. Et Seigneur, tout de suite, toute bagaille réglée. Moi, réaliser ou pas changer. Ou même qui était là hier. C'est ou même qui est là aujourd'hui. Et c'est ou même qui est toujours là. Dans le moment ça, papa, bon Dieu, pas maintenant, m'a demandé s'il vous plaît. Visitez tout le monde qui a souffert avec maladie ça, qui c'est gorge, sèche, sans tous. Faites grâce et portez guérison pour vous, papa. Moi, quoi, dans la reconnaissance, nous, nous gloire avec l'orange. Parce que, Seigneur, nous en connaissance des paroles, côté nous lit dans Somme 50, verset 23, où dit, les hommes songe, dit, bon Dieu, merci pour toute bagaille. C'est le ça, vous faites loin, mon Dieu. Et bon Dieu a délivré tout le monde qui a veillé côté, il a mis pied yo. Papa, mon Dieu, je suis certain, prière n'a fait là, les papes doivent arriver là, caillou, pour le retourner, sans ne pas joindre une guérison dans la main. Parce que nous connaissons une guérison, c'est dans la main oubliée. Et c'est pas sans raison, Seigneur Dieu, te dit non, dans Isaïe 53, verset 5, toute maîtrise sur Jésus t'a accepté prendre sous croix. Fardeau qui doit tomber sous nous l'humanité, à la croix, Jésus qui te prend tout. C'est pour nous être capable de guérir physiquement et spirituellement. Mais papa, mon Dieu, la minute ça, nous demandons de faire intervention power dans la vie de chaque monde qui a subi, qui a souffert avec maladie gorge, sèche, sans tous. Papa, mon Dieu, vous avez des oreilles, vous entendez, vous avez des mains touchées, vous avez un pouvoir d'autorité, vous avez un pied marché, non seulement, ou omniprésent, ou tout côté à la fois, Seigneur Dieu, la minute ça, agis puissamment dans la vie mondiale, Seigneur. Quelle que soit la race, quelle que soit la dénomination, Seigneur Dieu, nous mettons la main. Cher papa, tant pis Seigneur, agis vite pour nous. Même Jean Jésus-Christ a agi très vite pour nous, selon Marc chapitre 7, verset 34. Nous qui est malade dans les oreilles et dans la bouche. Jésus te fait là. Oh papa, nous elle seulement fouet douette dans les oreilles non. Il te touché bouche non. Même côté à oreilles là te débouché, il langue là te déblayé, tout ce qui était en clair, il te parlait clair. Seigneur, on va changer. Ou qu'à faire pour nous mon papa. C'est ça pour nous mon Seigneur. Nous comptons sur vous. Ou même tout Seigneur, ou qu'à faire parce que vous c'est même hier. Aujourd'hui, avec demain, ou pas changer, Seigneur. Dis un mot, s'il vous plaît, pour malade ça ou non. Ou dis si parole ou non moi. Et puis, si moi dans parole ou ça veut dire si me connais parole ou oh oui, moi maintenant de haut. N'importe ça moi j'ai besoin. Ou à faire pour moi. Papa mon Dieu. Dans 10h30 live, ça, il doit bénir d'intercession. La délivrance totale par la foi pour guérison. Seigneur, maman de s'il vous plaît, agis pour nous. Agis pour nous. Et par la foi, m'attends nous. M'attends nous, Seigneur. Ou qu'on fait, ou à continuer à faire, mon papa. Mais m'attends nous. M'attends nous. M'abritant nous, Seigneur Dieu. Nous connaissons faire pour moi, Seigneur. Agis non, Seigneur, papa. M'attends nous. Internaute là, attends nous. Papa, mon Dieu. Fais-moi sentir présence ou dans la prière. Moi, promets tout. Ma au gloire. Parce que vous travaillez pour ça, Seigneur. Et vous méritez ça. Mon Dieu, papa, non. Moi, réaliser. Ou c'est un bon Dieu conséquent, qui est réel,
qui fort et qui prêt pour tant de petites lions. Tant pour Seigneur, tant de cris nous yo. Ban nous la guérison contre maladie ça qui se gorge sèche sans tous. Tout le monde qui a participé dans la prière ça pour le faire un jour. Visitez-nous à travers le monde là et pour des solutions pour nos papa bon Dieu. Nous comptons sur nous comptons sur vous, nous croyons avec vous, nous pas prendre non, avec bon Dieu, nous pas prendre nous pas prendre honte, nous pas prendre et nous pas jamais honte. Parce que papa bon Dieu, me croit dans la parole. C'est vous-même qui dit également dans Romains, chapitre 10, verset 11. Où dit tout le monde qui mettait confiance dans Jésus-Christ, petit roi, il n'y a pas jamais sorti honte, Seigneur. Et mes chers papa, nous croyons. Nous croyons à partir de Hébreux, chapitre 11, verset 1er, qui dit non, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. La foi par l'autre bagaille qui ça nous paraît. Et nous croyons l'exister. C'est pas mon Dieu qui fait. C'est pas quel démon qui fait. C'est pas Jésus qui fait. C'est pas trois femmes d'Égypte qui fait. C'est pas Jean Pichèche qui fait. Mais c'est l'Éternel des armées. L'homme qui gagne tout pouvoir, toute autorité. C'est dans lui nous croyons. Et nous croyons la fait pour nous. Dans ce déjà, Seigneur, nous disons merci de ce temps de cœur nous. Et on va agir puissamment dans la vie nous, dans le ça. À l'heure de l'émission, hebdo béni d'intercession. Seigneur Dieu, nous prêts pour nous déclarer guérison cette fois dans la vie chaque monde qui attend actuellement et vidéo voice là et ça au cap bien pour attendre nous l'autre là. Mais Seigneur, nous croyons toute bagaille a marché pour yo. Il a commencé pour nous dire guérison totale pour gorge sèche sans tout ça. Guérison totale pour maladie ça qui se gorge sèche sans tout ça. Guérison totale pour chaque monde qui fait maladie ça qui se gorge sèche sans tout ça. Guérison totale pour chaque monde qui fait maladie ça qui se gorge sèche sans tout ça. Guérison totale pour chaque monde à travers le monde là qui fait maladie ça qui se guérise gorge sèche sans touche. Guérison totale pour chaque monde à travers le monde là qui a souffert avec maladie ça qui se gorge sèche sans touche. Guérison totale pour chaque monde qui a souffert amèrement avec maladie ça qui baptisé gorge sèche sans touche. C'est omniscient ou omniprésent. C'est dans omniscience où chaque monde qui a souffert. Oui Seigneur, nous connaissons des solutions car vous dites Seigneur nous mettre mandé ou à bas nous mettre frapper ou à l'ouvrir pour nous à l'heure de l'émission hebdo béni d'intercession. Et mes pères, nous croyons en délivrance totale par la foi, car nous connaissons tout ça qui est impossible pour l'homme, l'impossible pour l'homme. Côté limité, côté chaque monde qui a attendu limité, mais même cher Seigneur Dieu, ou pas limité, et ou pas agir puissamment dans la vie chaque monde qui a souffert dans un moment, et est capable de témoigner grandeur. Cher Papa Tout-Puissant, dans nous ça, nous comptons sur vous. Nous avons besoin de témoigner tout neuf sur Chanel là. Chaque monde qui prie ça arriver sur nous et je une guérison, il va témoigner. Il va partager, témoigner avec l'autre monde. Comme ça, l'autre monde va brancher Chanel là, puis il est capable de faire une portion de guérison. Payo. Cher papa, toute la mer, on a au moins ça. Toute la mer, toute la mer, toute la mer. Et nous demandons tout ça dans le nom de Jésus-Christ, c'est le petit eau. Lui-même qui nous accès à la croix, pour nous avoir trop nous. À lui-même seul la gloire, l'honneur, magnificence dès maintenant et pour toujours. Hebdo béni. Émission préférée ou là? Mais, puis prochain rendez-vous n'a bien pour nous rencontrer sur Chanel là. C'est pour dimanche si Dieu veut, 4h-6h, dans le service d'adoration à l'église Efrata ministère, le salut pour tous. Et prochain rendez-vous n'a bien
c'est pour jeudi prochain dans l'émission pour là. Hebdo béni, prière d'intercession, la délivrance totale par la foi. Nous déclarons sur la vie, bon Dieu béni, que Dieu fait ou d'avant, bon Dieu comblé. Et vous-même qui guérit à travers l'émission, ça va pas oublier, like channel là, partager channel là, et puis commenter channel là, et pas oublier tout pour supporter ministère par nous, Église et Frata, ministère de salut pour tous. Bon Dieu bénis nous tous. Kembela, Kembela, Kembela. Hebdo béni. Hebdo béni. Hebdo béni.